Já, Hlynur, þú hefur svo sem reynsluna og hefur upplifað oft svona þessa leiki áður. Hvað, hérna, hvað fannst þér svona kannski fara úrskeiðis að þið náðið ekki að landa þessu? Ég bara veit ekki. Ég er alveg bara... Ég veit ekki. Yfir, já, alla lengi þeir komast þarna yfir einu marki þegar 5 mínútur eru eftir. Og... Já, við vorum alveg með þá í fyrir áleik og... Svo bara, þú veist, ég hætti að verja í seinna leik og þeir bara ná sig. En svona, hraðari leikur svona þeirra líður á og maður hér, kannski, að svona leikið myndi ykkur róast en það virtist vera bara svona, koma alltaf meira og meira hraði. Já, það er bara okkar upplegg við, þannig að keyrum bánda, bara, já, það er okkar, við spilum hraðarleik. Voru menn kannski eitthvað væri kærið þegar eru komin kannski 3-4 mörgum yfir á tímabiliða? Nei, alls ekki. Alls ekki á móti haukunum, sko. Við erum alltaf með frábært lið. En það bara, þú veist, einhvað. Þeir fengu aðeins markvörsli í restina og ég klikkaði í restina. Það er bara skylda mín. En svona leikur, hann náttúrulega má ekki sitja í mönnum? Nei, það er leikur á 5 daginn aftur. Bara jafnaröfulegur út í eigum og henni. Þannig að menn verða að vera fljótir að rífa sig. Það var svona kannski vita svona fyrir þennan leik þá að þið varðið svona nokkur sætti frá ofan vala. Þetta yrði alltaf svona 50-50 leikur. Já, ég meina, allir leikir hjá okkur í vetur á móti haukum hafa verið hörkuleikir og haukar valur er alltaf bara hörkuleikir og það er bara eitt mark til að frá. Það fjall þeirra megin í dag.